Ṭha cang te. Vawleicung ummi, vawleicung khuazakip ummi Thantlang peng dawtu vialte hna tu hi ZPRO in kan rak lang ṭhan. Online in thazaang biatak tein rak kan pe cio ṭhan rih u tiah ka van sawm hna. Tuzaan caan hi a biapi deuh in tlangau kan i timhmi cu Drone chiahnak hmunhma biatak tein damh khawhnak ding caah tlangau ding in timhlamhnak kan neihmi si. Hika hmun ah ZPRO nai hrawng ah Khrihfabu kip le khua ti bantuk le ZPRO siamremnak kongkau ah online in to khawhnak ding caah caan kan neih khawh deuh lo caah atu hi tuzaan hi kan hong ṭhu ṭhan. Atu zaan i a kan zohtu vialte zong nih live kan thlahmi pawl kha share le like le comment le phaisa chawva zong biatak tein rak kan dirpi u ti kha ka van chim ta duhmi si. Kan dothlennak cu nan hngalh bantukin atu hi kan i thawkka bantuk si ramdang hna nih dothlennak an tuah tawnmi hna hmang in kan zoh si ahcun Kum 20 kum 30 a raumi tampi an um. Kum 90 a raumi a ranglei an si. Kannih cu biatak tein Chin miphun ningpi in kan thawh cu atu hi kum nga hrawnghrang lawng si rih. Cucaah cun a can cio hmanh kan phan rih lo. Biatak tein thanuam te le lungṭhawng taktak in zeihmanh ṭihphannak ngei loin i biataknak lungthin in hmailei kalpi thluahmah ding kan si rih caah khan biatak tein i zuam cio ko hna usih ti kha biahram donghnak bantuk vun in chim ta duhmi si le tuzaan hi ka hmun ah media lei in director zong kan rak hmanmi VPRO kan Ngunkeng Treasurer simi Pu Dar Lian Hmung zong nih biachimnak herhmi tete drone kong zong kha chimnak a van nei te la dangdang herhmi media kong he ai pehtlai zong in chim awk tete herhmi zong amah nih thawngthanhnak tam deuh a van tuah te lai. Dimdim cu nan theih bantukin kai hmun ah ZPRO a pung-hmaan tein caan a kan pe pengmi BT kan upa zong a si pinah hika hmun ah a herhnak poah a kan bawmh i rianṭuanmi dothlennak ah thazaang biatak tein a chuahmi si timi kha na van hmuh bantukin amah nih hla zong a van kan sakpiak lai. A sakmi chung zong ah hin tu ah hin rikhuatnak ti bantuk tete zong in nanmah lei mipi a kan zohtu zong nih tangka chawva deuh zong in biatak tein rikhuat van kan tuah u law ti kha thazaang peknak si ko caah kan van sawm hna. Atu cu Dimdim nih hla fungkhat in van kan sakpiak ta selaw Dimdim kha kan van sawm ta. Song system he ka hman lonak sau pah le tlamtlin lonak um sual zong si le van ka chim te u law mu. Kan semnak lungrawn khua Lairam nuam hi Sangcem cung nung Pathian nih rem hlei e. Kan chuahtakmi muihnak thawngin chung le Luangmi pen kan si ko. Za lo maw Lairam par lo dir cang. Vai lian ruang kul chungah hlanpi bu hna an rak um. Caan saupi sal an rak tang. Tluang dang le ramdang nak sang ve ding in kan lai sei lomi hna nih ṭuan usih kan ram pang par dawh kan si. Thangvai rang siang cung run tang cacawngmi ruat hen u. kan ram tahnak phung kan si. Nan ngaihchia lo ma kan Lairam te hi a tungtu nan um maw? Lungrual in kan ram ca hmai nawr usih. Vai lian ruang kul chungah hlanpi bu hna an rak um. Caan saupi sal an rak tang. Luangdang le ramdang hna sang ve ding in kan lai zei lo mi hna nih ṭuan usih kan ram pangpar dawh kan si. Na cawnmi vairang zauk chung tang i Tluangdang le kan Lairam kong kha ruat law, Fingthlai hen kan bochan siangruun leng le Lai pasal hna zeitin dem nan ruah cio na ṭhutnak hmun in dir cang. Vai lian khuang kul chungah hlanpi pu hna an rak um. Caan saupi sal an rak tang. Luangdang le ramdang nak sang ve ding in kan lai zei lo mi hna nih ṭuan usih kan ram pangpar dawh kan si. Hello. An i lawm tuk Dimdim na sak ve ṭha taktak si. Special bak si. Atu a van sakmi kha ram hla si le nan van theih cio bantuk khan kan miphun caah kan Lairam caah ṭuan cio hna usih timi kha si. Miphun le ram caah rianṭuan a herhnak cu ralkap nih Chinram kanmah tein a rak khuakhang i a rak ṭhu komi kan si komi ah khan an van kan hlen luklak lo tu hi a kan uk le hitihin harnak kan pek le Kawl ralkap ralkap timi cu a sining ngaingai a sullam taktak cu ram vengtu khi an si le ram chung in Kawlram in ramleng ral a rami vengtu ding lawng khi an si nain annih nih an i tinhmi cu ramchung mipi harnak pek le hnahnawhnak pek le thah le nawn le kuli phorhter le harnak pek lawng te kha an i tinhmi si tikah hi bantukin an rian a si lomi pawl vawleicung ram a tam deuh cu kan zoh hna si tikah cun ralkap cu an ram vengtu an si. Ramleng mi ramdang nih hnahnawhnak kan pek lonak ding caah ti a vengtu an si le kannih ram cu nan hngalh bantukin kan uknak a ṭha lo le ralkap nih kan ukmi ah mipi harnak kan petu si caah doh lo awk a ṭhat lo caah kan dohmi si le cu he pehtlai zong siseh atu ah a herhmi tete ti bantuk pawl kha tu hi Pu Dar Lian Hmung nih biachimnak a van neihnak si lai. Mah ka van sawm. Siseh, tuzaan hi kan langh lonak caan sau ngai le thar in kan lang ṭhan kho le kan kan i lawm timi ti kha hmaisa ta van chim ta ka duh. Cucun upa hu zong tuzaan ah host in an van kan ṭuan piak le kan i lawm. Cucun a kan zohtu zong nih khan share tete zong khan nan van tuah le kan i lawm tuk ti kha langhter ta ka duh. U Dim Dim zong hi a awka zong nan van ngai ngai cio la tiah khan zumhnak zong ka van nei. Le tuzaan zong hi si khawh chungin hla request tete kha i sum lo tein request khawh si rih ko ti te kha langhter ta ka duh. GTRO min put in tlang kan aunak hi tlang au dingmi hi hi hnu zarh khat zarh hnih hrawnghrang tiang lawng a si cang lai. I thlan ni hra kan ti la maw thlan ni hra tiang thla thar ni hra tiang hi kan au khawh ahcun hi tiang hrawng lawng he caan kan nei. A tawinak in cun ni hra chung lawng caan kan nei cang. GTRO min tlang au dingmi kong kha timi te kha langhter ta ka van duh. A luancia caan zeimawzat chung in i Thantlang pengmi vialte i funtomnak kong kan kalpimi a tlam a tling cuahmah i election zong kan van neih pah cuahmah caah uh, cucu hmailei ahcun kan tlang aunak hi GTRO ti si loin min dang a si te la timi zong kha langhter ta ka van duh. I GTRO timi min put in tlang kan van aunak ding hi nihra chung hrawng lawng a tan caah uh, a tang nihra chung lawng a tang ko nain hi chung ah hin van i din ko si ti kha kan van ti lem lo kan ti la cu zeicah kan ti si ahcun caan hi a paam tuk hringhran i free in van chiah ding ah hin caan hi a paam ngaingai ti kha kan hmuh ning a si caah khan caan hi cawk khawhmi zong si lo i tlaih khawhmi zong a si lo caah kan neihmi caan te hi sunglawi tein kan hman khawh nakhnga ti kha kan i zuammi a si. Le cu chungah atu caan zeimawzat chung kan hmanmi chungah hin biatak tein thazaang van chuah ta rih ko hna usih ti te kha langhter ta ka van duh. Le tuzaan kan chim dingmi khi a tam ngai, a biapi ngai fawnmi lawng te an si caah khan mipi nih khan zaanghlei cawi te zong in khan rak kan ngaihpiak u law timi zong kha nawl kan duh hna. Le pakhatnak ah a pakhatnak bik ah van thanh bantuk in kan duhmi cu a luancia caan ah idol tuah ding in timhtuahnak kan neihmi kong kha van si ta sehlaw cu khawh in cun drone drone kong i kan herhnak te pawl kha kan van langhter te la cu hnu ah cun update tete kan neihmi update tete kan neihmi tuah dingmi kha caan kan van lak te lai timi te kha langhter ta ka duh le a pakhatnak bik ah idol tuah ding tiah kan ti khuapau dohthlennak idol tiah a min zong kan rak pek cangmi a si i March thla chungah hin thok ding tiah timhtuahnak kan nei. Cu chungah judge te hna zong ṭha tein chim cia an si i anmah nih zeizong vialte an kan cohlan kan ti la maw? Cu a kan cohlan mi chungah cun kar kan hlang. Mah belte atu lio cu tuan deuh i kan van chimmi he pehpar in Thantlang peng hi bu khat ah kan i fonh a ṭha tiah ruahmi a si bantukin cu i funtomnak ah cun fak deuh in caan kan kal caah idol tuah ding kan timi kha kan rak tuah ṭhan kho lai lo timi te kha van thanh ta kan duhmi a si. Ca zong in kan van thlah ṭhan te lai. Support ding in a rak i timmi hna nan cungah kan i lawm tuk. Laksawng tete zong pakhatnak laksawng cu keimah nih ka hlut la tiah a rak timi hna zong kha atutan ah kan tuah kho lai lo tiah kan van ti tikah khan vai ah nan cungah khan kan i lawm tuk thotho i hmailei ah kan tuah ṭhan te ko lai. Khi tik zongah sponsor ding in rak kan timhpiak te ko law ti te kha zaangfah nawl kan in duh hna. Pumpak zong in kan in chawnh khawh mi hna nan um i chawnh khawh lomi zong um thotho a ruah zia tu kan thiam u timi te kha langhter ta kan van duh fawn. I mah kha a pakhatnak van si ta selaw tuzaan hi kanmah pathum te lawng kan van lang i nan khuaruah zong har ngai ko la. Zei kan ti hnga, a biapi mi tu cu kan dothlennak ah ai din thiam dingmi kan si lo. Caan karlak cu zeidang zeidang ruangah kan van langh khawh lo caan va um hmanh selaw caan sau ai din kho ding kan si lo nak te kha kan van langhter mi si. Hmailei zong ah pehzulh in kan van lang ṭhan ko lai. Thaizing si zong ah nithum ni lei tu hna zeidah kan lawh te lai, nili ni lei ti bantuk hna zong cu kan lang ṭhan te ko lai timi te kha langhter ta ka van duh. Le a pahnihnak ah vin kal usih law a pahnihnak ah hin drone lei kong hi a si. Le drone hi a biapi ngaingai mi a si i atu hi rianrang deuh vak in kan herh ko khakha mipi nih na kan theihpiaknak lai zong zaangfah kan in nawl hna. Cu drone kong he pehtlai in a chung thilri vialte van chim timi khi a har ngaingai. Cucaah zei kan ti hnga, mipi tu nih khin kan ruat thiam u law a herh ko ti cu nan ruah cio la tiah khan kan ruah ko i cucu zei kan ti hnga, zaangfahnak tein mipi nih kan zuam piak hram u ti te kha langhter ka duh. Drone research nak a inn le lo zong hi mah hlan kan neihmi nih a zat lo, a zat ti lo, a hme ngaingai, a hme ngaingai. Kan i tinhmi hi a let tampi in chap ding dirhmun in kan timhmi a si. Tampi zong kan chapmi a si nain a hmunhma tu hi kan chap khawh lo caah cu a hmunhma zong cu inn dang sawsawh bantuk i va sak ding men khi a si lo. La inn saknak bak ah hin a tlawm bik in dollar thong 12 hrawnghrang hi cu a dih ding in timhtuahmi a si. Cucaah cun a inn saknak hi drone inn kan sak tikah cun drone chiahnak sawh lawng khi a si lo timi te kha langhter ta ka duh. Drone inn kan sak la kan timi ah hin ṭha tein ai ruan tuk ah hin a cawl lo a hau. Ṭuang ṭuang te hna khi a cawl lo hau kan ti tikah ṭuang cu a cawl bal lo nain khi zei kan ti la. bomb van thlak tikah degree pakhat te zong i luai ngah lo. Cu ruangah cun special in tuah a haumi dirhmun khi a si. Le kha kha si caah cucu a inn kha ṭha tein sakpiak ding kha timhtuahmi a si caah khan zei kan ti hnga zarhkhat chung te caan a tangmi ah hin mipi nih siseh cu khawh cun pumpak nih nan si zongah zeidang bu, bu, bu dang tete nan si zongah khan kan zuampiak hram u law ti te kha zaangfah nawl kan in duh hna. Le cucu Drone a inn caah khan dollar thong 12 tluk hrawng khi a herhmi a si. Cu khawh cun drone hi tampi kan phun tampi hi kan nei ko kan ti la cu phun tampi hi kan nei. Le cu chungah cun kan duh ngaingaimi drone pakhat phun hi kan neih khawh lomi um. Cucu cu atu hi naih kan duh ngaingaimi a si. Cucaah cun cucu drone phun kan neih khawhnak hnga mipi nih thazaang van chuah cio hna usih ti kha sawm kan in duh hna. Le a hlan ah khan cun kan drone pakhat nih hin kg panga pahra te panga pahra 15 hrawng hi a phur khomi a si. Le kha hmanh ah khan ṭhio hmu tampi rianṭuannak ah a um kho ti kha kan mit i ka hmuhmi si. Le atu hi kg 100 a phur kho dingmi hi timhtuah a si. Le tangka lawng a bau research a zeidang vialte khi a tlamtling dih cang kan ti la cu khi a kawl ka kawl hawlnak hmunhma a phurhthlunnak tiang hei ti bantuk le zeimaw vialte hi a khi a tlamtling ko le a baumi cu tangka lawng a si caah tangka hi mah a drawng caah hin thong 60 hrawng a haumi si. Thong 60 kha a phurh man an tuak chihmi ahcun ai tel lo nain zei kan ti la thong 60 hrawng hrang a um ahhin cun a za la ti kha ruahmi a si caah mah hi drawng le drawng inn te pawl research nak inn te pawl ca he 70 hrawng 72,000 hrawng kan ti la cu te mah tluk hrawng a herh la mah hi ni hret chungah hin kawl kho si ti cu kan duh ngai le hmai thla hmai hmai thla lei in khin cun i hruainak thar a van kal cang lai ca khan mah hi kong hna hi caan karlak ah bangbat hna van um sual ah ti zong cu kan phan ca khan zei kan ti hnga mipi nih biatak tein van kan zuam piak ulaw ti te kha langhter kan duh le cucu cu thong 72,000 a hau i mah chungah hin thong 20 hrawng cu a um cang a chuak cangmi si tlang au lo in kan ti lai cu ti tlang au hlan ah a rak chuak cangmi si caah thong 52,000 in 55,000 karlak hrawng kha a hau tinak ka si le cucaah cun cucu a rauh hlan te ah tlamtlin khawh nakhnga mipi nih thazaang rak kan pe cio ti kha zaangfah kan in nawl hna. Le cucu drone kan ngah ding cu kan duh ngaingai. Le kg 10 kan thlak hmanh ah khan an i nuam ngai kan ti la cu ti ralhrang lei khi an i nuam ngai cu mu. Le kg 100 thlak dingmi cu ngaih cu um bak kan ti la cu ngaih cu um bak le an i nuam chinchin la kan ti la cu kha caah khan zei kan ti hnga mipi nih mah kha cu a hmaanmi si ko caah khan vai ah rak i zuam a phu ko i zuam cio hna usih law ti kha langhter ka van duh. Ramkip ah ummi Thantlang peng mipi vialte hna nih thazaang rak chuah ko ti kha sawm kan in duh ko hna. Australia Australia zongah zeilo GTR rianṭuannak kha a um ko le kha hna sin zongah si kho chung in van i zuam u law dollar thong 50 thong 60 cu Thantlang peng cu minung khi Pathian thawng in ramdang ah minung tampi kan um hna le kan dihlak in van thawh hmanh ah dollar thong hra fang hra cio thawh hmanh ah khin a ngah cu mu. Sanatein atu hi i funtomnak kan kal lio si tikah zei kan ti la vai ah kan dihlak in cun van a khawmh suat timi hi a harmi thil zong a hong si caan tawi thil zong a si caah zei kan ti hnga khuaruat kho deuhmi nih le Thantlang peng caah tiin mah hlan ah dawtnak a rak nei ciomi nan si ko hna i zaanghlei a van cawi kho deuh dingmi nih cun zanga thongkhat ti bantuk zong an van ti u law minung thongkhat nih sorry minung pakhat nih thongkhat in kan thawh si ahcun minung 60 hrawng hrang lawng khi a va hau ko kan ti la cu le minung 50 sorry minung pakhat nih zanga cio hrawng kan thawh tu ah khan cun minung 120 hrawng khi a va hau dingmi kha si caah khan cucu Thantlang peng chungah minung 120 cu kan um lo maw? Chuak cio hna usih. Aho nih hong chuak ti hau loin kei hi Thantlang caah kai pe ve la timi ruahnak te he rak chuak cio law zali nga te cio kha a tlawm bik in rak i put cio ti kha langhter ta kan van duh. Cun GTRO BT zong nai ah biachahnak kan tuah i a tlawm bik dollar 500 cio hi cu kan thawh a hau ti kha kan timi a si i tu zong hi van thawh cuahmah a si. Le Khrihfabu zong in a kan bawmmi tampi nan um cang i Khrihfabu tu hi cu zeidang zeidang deuh ah khin kan kaltermi si budget hei ti bantuk an din kan ralkap hna din ei kong ah hei ti bantuk le a zeidang dang ah khan kan kaltermi a si caah khan a hriamnam le zeimaw tuk matak hi cu biatak tein van kan bawm hram ko ti kha thazaang van chuah cio hram ko hna usih ti te kha sawm kan duhmi hna si. Le a hnu ah kan van chim ṭhan te ka kan van peh ṭhan te lai i drone kong kha atu tu cu lawmhnak bia pakhat van chim ta ka duhmi a um i mah cucu uh, atu na zan tini ah khan nizan tini ah khan uh, kan ralkap hna nih uniform kha an herh an za lo kan ti la cu a luan cia thlali lio ah khan zun zathum zun zathum kan chuah piak hna. A ṭat deuhmi ti bantuk ai za lomi pawl tampi an um ve cang caah khan zathum tal hi cu kan ti kan rak chuah piak hna i le vai ah atu kha kan an za an za lo kan ti la cu ti a ṭatmi zong zeimawzat um cang le mah caah khan zun 50 hi cu kan herh ko ti si caah khan cu zun 50 van zelhnak ding caah Pu Na Uk Cung le chungkhar nih khan ahi cu kanmah tu nih zal ko hna usih ti kha an ti le cucu ahcun dollar 1000 le 348 kha zun 50 ca khan an kan hlut kan ti la cu lawm kan i lawm taktak. Pu No Cung le chungkhar zong hika hmun i upatnak kan pek hna. Ram le miphun ca na peknak zong Pathian nih thluachuahnak pe hna seh hngalh piak hram hna seh ti kha hika hmun lawmhnak bia van chim ta kan duh. Le a dang cio zong nih thazaang rak chuah cio hram u. E kum khat ah an uniform te hna hi cu voi thum voi li tal hi cu chuahpiak kho hna sih law ṭha ti cu kan ruat ngai. Nain kan chuahpiak kho bak hna lo. Cucaah cun mipi tu nih hin thazaang tu chuah deuh ko hna sih law ti kha sawm kan in duh hna. Le cun a pahnihnak lawmhnak bia van chim ta kan duh ṭhanmi cu a luancia a luancia caan zeimawzat lio te ah khan motorcycle pasarih kan herh ti kha si. Emergency taktak in motorcycle kha pasarih kha herh a si. Le kha lio ah khan he chat le maw tiah van i zuam cio si. A cheukhat nih dollar 40 50 te van thawh cio si. A cheukhat nih 100, a cheu nih 200 ai ti bantuk tete khan van chuah cio si i a cheukhat hna le bang cun ah keimah nih pakhat seh ka cawk piak hna hei ti bantuk kha rak um. Le cu zong ah cun pakhat bak in seh ka van cawk piak ko tiah a timi chungin kan van lak a si ahcun Johan Ngun Banawh tlang a si anih hi amah nih khan dollar 1000 bak kha motorcycle pakhat cawknak bak ah amah pumpak khan a rak hlut le kan rak chim tawnmi si ko. Sihmanhsehlaw van nolh lo awk ṭha lo. A cungah kan i lawm taktak ti te kha langhter ta ka duh. Cun Seattle ah khin Thantlang a vai a dirkamh taktak tu an um. Mah bu hna nih cun ah cucu si kho ve lo, pakhat cu zuam ve ko si tiah an ti i motorcycle cawknak caah hin pakhat an van thawh ve, dollar 1000 khan thawh ve le a cungah kan i lawm taktak timi zong khan langhter ka duh. Cun Pu Kivung Thang zong nih hin pakhat ngaingai a van si ko lo mana thawh bur tam tuk hringhran ca ti ka ruat thiam u ti zong a van ti le dollar 500 a rak thawh ve. Kan i lawm taktak. Cun Chan Tin Hmung ti si lo mu cu mah zong nih khan dollar 500 rak thawh le a cungah kan i lawm taktak. Anih le bang kha cu mah kha lawng si loin zeithla thawh chi ti si ahcun zeilo kan ralkap hna caah khin minung pakhat stipend ca khin mu minung pakhat ca kum khat ca na ti le a rak kan thawh piak timi te zong kha lan langhter ta ka duh le ka van philh sualmi Pu Na Uk Cung le chungkhar zong nih khan kan ralkap stipend minung pakhat ca kum khat ca an seh tiah an ti, an rak thawh ṭhan ṭhiamṭhiam le khakha an cungah kan i lawm tuk. Kan mipi hna a dang dai te i vai ah nan tangka nan rak i khon lio ah khan a cheukhat na cu he chat le mawh tiah an rak thawh ko timi te kha langhter ta kan duh le cun rianṭuantu vialte hna zong hi rak ṭhu sawh loin he tiah rak cawlcangh a si ko timi te kha hi mun in thawngthanh ta kan duhmi a si. Le cucaah cun atu cu mipi hna zong nih nan ti khawh tawk te a tampi si lo hmanh ah nan ti khawh tawk te cio kha rak thawh cio hram u timi te kha hi hmun in i van in sawm hna ka van duhmi a si. Kha vial kha van si ta selaw hlasaknak tu kha si khawh ahcun si khawh chungin request tu kha van kan tuah piak u law nan u dim dim nih hin ceilak te van kan sak piak selaw ṭha la tiah ka van ruah pah le mu le kha vial kha van si ta rih selaw upa hu tampi lawmhnak ka nei. Siseh, siseh, padang na chimmi a ṭha taktak si. Kan miphun nih kan herh bakmi cu hlan ah kan ralkap ca tiah phaisa a hlutu vialte zong nan cungah kan i lawm tuk ti kha chairman caan tlaitu nih ka van chim nolh duhmi si le tu tang rihmi zongah kan chim bantuk khan biatak tein dothlennak kongah hriamnam le a herhmi pawl cu kalpi thluahmah a hau an ti. Rawl ca zong a herhmi tampi um le nanmah nih nan i hoihnak cio te ah khan biatak tein thazaang van chuah cio ṭhan u ti zong kha ka van chim ta duhmi si le Kulpa record tete um sual si cun nangmah tu nih van ka zoh piak te law mu. Khakha lim lim nangmah tu nih hla tu in van kan kalpi rih ko law zaangfah tein. Sehlaw a kan zohtu hna request tuah khawh si mu. Tuzaan cu zalong tein caan kan hmang la kanmah pathum lawng he hla request nan duhmi tete zong kha van chim u law comment zong kan rak ṭial u law kan van in sak piak hna lai. Tu ka sak dingmi cu zun hla ka sak cang la. Maw lunglen par ṭha timi ka van sak cang la. Zokhule tu thing tian par khua dawh cawn na leng dawh bing bir par ṭha cuang mi cu ṭatlang za cung hoi cim lo zo bing bir par ṭha cu cung lai ni liam nan hoi len awkin Maw lunglen par ṭha lentlang mual dawh par ṭha cu cu len man ning lung an le chum le ro mei kiang lawng kan chuah tlang lam Hluai mi cung parin khua caan rel ter lo na ram niar mar lu lo ar vai bang lunglen ai khat maw tu zo dai thing hluai mi cung in lunglen pal ram thiam ter lung zai ka zaw. Maw lunglen par ṭha lentlang mual dawh tu par ṭha cu cu len man ning lung ang leng chin chung le ro mei kiang lawng kan chuah tlang lam in. Kan chuahtlang dawh in cuai lo le senri zong cuang hoi lai ka ti chuah hau hna ri lengmui sung an chim bang tlangcung cuang par kai tim lai kut ruat zei sung cem an ti hnga. Maw lunglen par ṭha lentlang mual dawh tu par ṭha cu cu len man ning lung an leng chin chung le ro mei kiang lawng kan chuah tlang lam in. Sokhlei cuai lo sen di din di nakin a cuang khun zo bing bir par ṭha cu khuphi rual hawi mi nih zalam hawi len cim lo in kan chuat lai tu par ṭha an ti hnga. Maw lunglen par ṭha lentlang mual dawh tu par ṭha cu cu len man ning lung ang leng chin chung le ro mei kiang lawng kan chuah tlang lam. Lum. Lawm tuk ee, timtim ṭha tuk, special bak si. Lung van leng ruahmah ko. Atu i hla van phuahmi, van sakmi kha zeithla si ti ahcun zeithla ram hla bantuk dawh a si ve cu zun hla a si nain ram hla bantuk si. Zeiruang ti ahcun ralkap nih hiti bantukin Chin miphun Chin state ah kanmah kan ti ram te ah van rau law Kawlram ah min van thu law kan in uk hna la kan ti caah khan kan va kal le min kan va thut le Laitlang kan hong tlun tikah pangpar na kan awih la ti bak khi si le mak ha. Caah khan Laitlang hi harsa tuk kan tuah caah Mizoram te hna vawleicung ram kip ah kan vah vaih tikah hi hla tiang zong hi love song, zun hla le ram hla phun thum bak a kemh phuahmi si caah hin kan miphun cu zaangfak taktak hi kan si. Hi lungfah a thei lomi kan si ahcun tlawmpal te cu daithlan pakhat cu si ko la, khuaruah lo pakhat zong khi si ko la, mah kha caah khan biatak tein khua kan ruah a hau. Kawlram nih Kawlram nih tlawmpal tein ka van i tenh ta ve la le 2008 phunghram i an ser ning ah khin zeitin ka si ti ahcun keimah theih khawh tawk ah zeitin ka si ti ahcun Pi Hthe Vuanci khi ralkap si la ti si. Nesat Ziza Vuanci khi ralkap si la ti si. Cun Kakuaizi Usi Choh cu amah ralkap cu si la. Cu pinah cun ralkap kha thimnak ding caah khan 25% kha thimnak tuah hau bak loin anmah nih vote 25 kha 125 an lak le An duhmi minung tu cu vote-nak nawl an nei fawn. Anmah kha thim hau lo minung pakhat kha tamra ding caah chuahpinak nawl an nei rih fawn. Cu pinah cun zeitin thla ti ahcun Kakuaizi Usi Choh cu ralkap nih a khanh lo hmanh ah amah le mah ai khanh la ti si ko. Kha chim duhmi cu zei si ti ahcun kha vialte a biapi deuh in anmah nih an tlaih dih. Pingyazi mipi nih a tlaih la, cozah nih tlaih la, ciammazi cozah nih tlaih la, mah cu hnu ahcun sipuaizi kungtan zungvuaizi pawl ah cozah nih khan a tlaih la ti si la. Zoh ko selaw an duh paoh in uk i duh paoh i mer khawh ding bak in an suaimi kha si ko tikah khan cu pinah cun a herh an ti tik paoh ah ralkap nih hmunhma naih khawh lo tik paoh ah khan aana ting te ding in timhlamhmi kha naihmi si caah khan tutan zong cu thimnak an van tuah lai le kan pu Awng cu a tling la ti cu a van fiang ko. Cu pinah cun anmah lila nih zeilo vice president thu khan van thim than la le lusik bak ah ralkap pahnih an hong thu than la tinak si la cu pinah cun kakuaizi usi choh ralkap si than la. Mah cu thimnak hna a bawhtu hna kan si sual si ahcun an hlan nakin ṭihnung deuhdeuh in thil a kalpi te dingmi caah ramchung kilvennak ding ca le anmah nih duhdan paoh in kal i an biaknak vatazi control khawhnak ding ca le ralkap pawl an buai khawhnak ding caah biatak te lam an sialmi si ti kha kan fian cio a hau le mah kha zeiruang ka van chim duh ti ahcun a tam deuh nih thimnak tuah le cozah ai thleng te lai ti bantuk ruahnak kan neihmi kan bawhmi khi cu a hlan sining bak ah a kal peng ding a duh tik poah ah naa lak than i sandah piah than i minung thah than lengmang a min men i van thlen i mah cu hnu ahcun thlennak van tuah i ram a van tha pah naingan nih sipuaizi tlawmpal te a van on luklak i a chene tha deuh cang ti ana ting lengmang i khate khan Kawlram mi kha ralkap nih duh chung in anmah chungkhar le sahlawh rualchan ca ding ah khan Kawlram kha hruai ding kha an duh pengmi si ca hi bantuk an tuahmi si ca khan mipi nih khin heo chet kha pakhat hmanh neih awk a um lo timi te kha tlawmpal te ka van tenh ta duhmi si le cucaah cun dothlennak ah kan thazaang thawng ko sih, tangka thazaang biatak tein pe ko sih, vawleicung dothlennak ding caah cun nunnak thisen tampi a luan bantukin kan ralkap kan miphun zong nih nunnak tampi a luang. Kawlram pumpi in tu a buainak a chuah lio ahhin thlennak ding cu biatak tein mipi kan ṭan lo. Kanmah Chin mipi zong kan ṭan ve lo si ahcun ramkip ah anmah state name in Lumyuci pawl ning in a cawlcang lomi paoh cu a cawlcangmi pawl nih cozah central government ah khin Rate tampi an lak khawh le kannih pawl a cawlcang lomi kan si ahcun thlennak zeitluk an tuah len zongah Senthar nih a hruaimi kan si si ahcun kan cawl kho hlei lai lo. Cucaah cun biatak tein thazaang kan chuah hna hau ko ti kha tlawmpal te ka van tenh ta duhmi si le Pakulh pa nih atu cu Pu Pu Zar nih khan a herh tining tlawmpal a van chimnak si rih lai. Oi leo siseh uh, hla request um maw ka zoh ta la mu. A um lo si cun ka chim ka la. Um lo te. Dim dim te dim dim te zei lo na duh ta mi um maw? Zei lo chim ta na duh mi um maw? Okay. Nang hi biahalnak tuah na hmang tawn le mipi hna biahal na duhmi hna um sul hnga maw ka ti. Siseh, uh, a voi hnihnak ah a voi hnihnak ta ko si law a voi hnihnak ah atu i kan van aumi cu drone ca kha si ti kha kan van in theih ṭhan ter hna. Drone cu zeitluk in dah a herh timi cu kan theih dihmi si. A cheukhat cu Atu raltuknak hi a lungdongmi tampi an um ko. Le uh, lungdongmi zong cu um ve phung si ko. Le teinak timi cu lungdongh lonak nih khin chuahpi zungzalmi si ti kha cu kan zumhmi kha si ko kan ti la cu. Le cu ruangah cun uh, kan lung a dongh awk a si tiah kei cu ka ruat lo. Le kan tei la maw tiah cun kan tei ko la tiah ka ruah ko. A lungdongmi kan um ka khi kan tlawm ahcun ti kan tei ko la tiah kei cu ka zumh ko. Mah cucu a zeitik phun in dah kan tei la timi tu lam cu phun tampi va um la le kan teinak ding phun kha cu kan chim khawhmi kha a si lo. Kan i zuamnak tu kha cu a si la ti cu kei cu ka zumh. Kan i zuamnak nih teinak cu a chuahpi te ko la ti kha cu kei cu ka zumh ko. Mah belte i phetchem tuk in kan um tu ahcun a har ko la ti kha cu a hlan te rengreng khan ka rak chim balmi si ko ma hi hi i kan tei la maw tei lo ti ahcun kan tei ko la mah belte ai phetchem mi kan tam tuk tu ahcun mi nih an ṭuan ciami hmun i zeitik ah thla theipar a chuah la le ka van zuan hnawh la timi lei kam deuh vak i a bawhtu kan tam tu ahcun tei cu a har ko la ti khi ka, ka, ka rak chim tawnmi si. Na cu zong cu atu zong cu bantuk i an kan tam deuh ahcun rian a ṭuantu khi uh, rian a ṭuantu kan tam i tangka a thawhtu kan tam deuh a si ahcun kan tei deuh ko la tiah ka ruah. Asinatein rianṭuantu si loin a eitu kan tam deuh tu ahcun a ṭuantu nakin a eitu kan tam deuh tu ahcun a har ko la ti kha cu kei cu ka zumh dan kha si. Le cucaah zei kan ti hnga mipi a bik in Thantlang peng kan mipi hna nih biatak tein khuaruat hna usih law tei cu kan duh dih ko mah belte tu cu midang nih tei piak zong hi a hau lem tiah kei cu ka ruat lo. Kanmah tein kan tei ding si ko. Khati ka ti tikah Thantlang peng a si lomi dang kha ka chim duhmi cu si lem lo mu. Atu cu Thantlang peng mipi ka hi tlang aunak forhfialnak hmun kha kan nih nih cun kan hei timi kha si ko. Na kha ca khan kha khan ka hei chimmi si ca phundang tein ka ruah piak hlah ti kha zaangfah kan nawl hna. Le a bik in Thantlang kan lak dingmi zong khi a si khawh chung in kan cawlcangh i kan lak dingmi kha kei cu ka hei ruah ko. Na kanmah nih kan cawl a si ahcun midang zong kha hong kan bawm u ti kha a fair tiah kei cu ka ruah. Le biatak tein kan rak cawl maw ti cun kan cawl ko. Cu bantukin kan cawl rih a hau ko ti zong kha kei cu ka hei ruah dan kha si. Le zei kan ti hnga mipi zong nih thazaang biatak tein chuah rih ko hna usih law an chim tawn khi mah hnar tein thawchuah hi a ṭha bik ko an ti le mah khakha kanmah te nih kan tuahmi thil hi cu hna ngam le a lawmh zong a lawmh kha si ko. Cucaah cun biatak tein mipi hna i zuam rih ko hna usih ti kha sawm kan kan duh ko hna. Le drone hi zeitluk in thla a herh ti ahcun kan theih dihmi si ko. Drone drone zong cu a herh tuk caah khan ralhrang zong nih biatak te khin an hman. Le cucu an hmanmi khi a duhsah duhsah in Tuluk zong nih an bawmh hna, Russia zong nih an bawmh ko hna cu mu kan thei ko cu mu. Ramkip nih khan an bawmh ko hna ralhrang pawl kha. Le mah kha an an drone pawl kha zei kan ti la tam deuh khin upgrade khi an tuah ve. Le a ṭhami khi an hman thluahmah ve. Sinain an hmanmi pawl khi kan drone team pawl nih ṭha tein an hlet khawh dih kan ti la cu. An hlet khawh dih le hi hi pawl an hmanmi cu hi pawl kan hman a si ahcun a ngah ti khi a tei kho lo timi khi an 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 lei an zeilo khawh dih ko an hlet khawh dih ko. Amah belte tu cu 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 van tharchuah khawh lengmang khi a hau ve. Le kha thil a si caah khan zei kan ti hnga i zuam ko hna usih law timi te kha kan sawm rih ko hna. Le kan ram nih hin teinak kan hmuhnak ding ahcun zeithil si ti cun pek timi hi kan i fian ngai hau tiah kei cu ka ruah. Le i pek lei kam ah hin zeiti bantuk pek kan ti si ahcun tahchunhnak ah pek ka van chim hlan ah ral kan tuk hi a palh maw palh lo ti bantuk na nihin ni ah khin a ruatmi tampi um rih a si. Le a palh timi hi kei ka hmuh ning ahcun a um lo tiah kei cu ka ruah. Palh timi hi i ruah thiam lo lawng khi a palh tiah kei cu ka pommi si. Le ral a tumi zong an tu ko lai cucu a palh tiah ka ruat lo. I ral a tumi pawl hi nan tuk awk si lo tiah a ruat thiam lomi pawl tu khi kei cu a palh tiah ka ruahmi a si. Le raltuk lo caan kan phan te ko la. Raltuk lo caan khi kan phan te la. Le cucu raltuk lo caan kan phanh te tik cu zeiti phun in dah a si la timi cu kan hngalh khawhmi a um lo. Daihnak biaruahnak in a si la ti zong kan chim kho lo. Zeihmanh kan chim kho lo. Cun kan kut kan ke bak in a chuakmi in teinak kan hmuh la timi zong kha kan zum natein cu zong cu kan chim khawhmi a si lo. Le a zei bantuk a va si hmanh ah kanmah nih kan duhmi cu hi ralhrang hi cu phiyoh cang hna usih. Kawlram chungah ralhrang uknak um ti hlah sehlaw Chinmi zong kanmah tein i uk cang usih law cun Laimi chungah kanmah Thantlang peng zong hi mahte khuakhan lairelnak cu vai ah bahu kan timi khi Mandalay te hna va kal ti Naypyidaw te hna va kal bantuk si ti lo khin kanmah tein i uk ve cang usih ti kha kan duhmi a si. Cucu cu teinak kan hmuh ahcun kan ngah dingmi si ko. Le a zeite phun i kan va ngah hmanh zongah a fiang komi cu raltuk lo caan cu a phan te ko la ti cu kei cu ka zumhmi si. I vawlei caan a dongh hlan tiang ral kan tu la ti kei ka zum lo. A dih hrimhrim la ti cu ka zum. Le cucu a dih hlan ah a dih hlan ah ral cu kan tuk ding si ko. Le a dih hnu ah cun tuk hau lo thawh zong hau lo cu. Ral hna kan tei hnu silole pakhat khat thil ai thlen hnu ah cun ral tuk cu i thawh len ca hau lo cu mu. Le kha kha si ko. Lo duah kan timi zong cu lo duah caan te ah lo duah a hau cu fur hna lo duah ai thawh ahcun zei cu hme a ngah lo cu mu. Ma kha kha si ko. Cu cun le vai ah a cheukhat nih cun mai hi kan kan ral tukmi hi biaknak he ai pehtlai lo ti zong kha timi khi kan um tiin kei cu ka hmuh le kha zong khi a hmaan ti ka ka ruat lo. Biaknak he ai pehtlai ko tiah kei cu ka pom ko. Biaknak he ai pehtlai amah belte cu cu zei kan ti la biaknak he ai pehtlai lo tiah khi kan chim tikah khin zeithla kan ruah timi cu a biapi ngai tiah ka ruah le biaknak he ai pehtlai Laimi hi biaknak ah kan za aa long lem lo te ko si. Zeitik caan poah ah zeiti paoh in va tuah khawh dingmi khi kan si pah rih ṭhiamṭhiam ko. Le biaknak zongah kan za cu a long lo. Ralhrang hna nih an i tinhmi cu kan pale zong nih nan chim, kan u le zong nih nan nan kan chim, nan kan hlen lo ahcun nan kan chimmi cu Kawlram pumpi hi biaknak pakhat ah ser an duh timi kha a si ko. Cucun nan kan hlentu lam ahcun kan pale pawl vialte mu a kan hlentu ahcun a kan hlen tiah kan ti la. Nain an kan hlen la ti cu ka zum lo. Le Kawlram pumpi hi biaknak pakhat ah ser an duh timi cu an kan hlen lai ti ka zum lo, a si ko la tiah ka zum. Le cucaah cun khakha a si awk si tiah ka ruat lo. Le kan dihlak in vai ah tahchunhnak ah biaknak leikam hi ai pehtlaimi ral a si lo tiah kan hei pom hnga. Mah kan hei pommi kha zeitik ah dah kan pom te hnga mu? Biaknak he ai pehtlaimi ral a si ti khi zeitik ah dah kan pom te la? Tahchunhnak ah India ram te hna i a rak cangmi Khrihfami thahnawnnak bantuk i kan ton hnu lawng ah khin maw biaknak ral a si tiah kan hei pom hnga? A zeiti phun i a va chuah te tikah khin dah biaknak ral hi a si tiah kan pom hnga timi khi ruat hna usih law kei cu atu hi a si ko tiah ka ruah. Le a cheukhat nih Khrihfa ti bak in a kan tha an kan nawn tikah khin le an kan zeilo tikah khin a si te la tiah an ruah khawh men mah kha a si tiah ka ruat lo khi cu a dih cang ai lim ai lim khi si cang tiah ka ruah ai lim mu le kha si caah khan atu tein hi hi biaknak ral a si ko ti zong ka pom cu khawh cun biaknak ral a si ko nak cu kanmah nih kan uk awk a si ti kha si ko cu mu i Kawlram cu kanmah nih kan uk awk a si ko timi ruahnak cu biaknak khi zawn ruat loin mah zawn lawng i ruahnak i uknak a kalpi ti kha a fiang ko. Cu nih a langhtermi cu dawtnak a um lonak cu biaknak he ai pehtlaimi khi biaknak he ai pehtlaimi paohpaoh kha a hnursuan ti kha kei cu ka hei pom dan si. Na cucaah cun mai hi kan ral hi zei kan ti la biatak tein kan doh i kan lim khawh tuan a biapi ngai tiah ka ruah. Mah belte i palh lo ding ah a biapi ngaimi cu ral tei kan timi hi fak tuk i kan i zuam si ahcun lungdongh khawh a si. Le kan ton ciami caan a hnulei caan zoh tikah ral tei timi ka fak tuk in kan i focus tikah khan caan tampi ahcun kan tei khawh lo caan a um ve le kan lung khi a dong tawn. Le kha bantuk kha a caan caan ah khan cun kan thiam lomi a rak si ve kho tawn. Kan palhmi ruah palhmi zong um ve kho tawn nain kan palh cangmi khi palh nolh lengmang cu molh a si tiah kei cu ka ruah. Le kan ton lengmang mi thil a si ko mi va ton lengmang kha a hmaan tiah ka ruat lo. Le cucaah cun ral tei kan ti tikah hin zeiti phun in dah kan tei la timi phun tu cu kawl a hau tiah cun kei cu ka ruah ko. Kan pa le kan u le ralkap le ralbawi vialte hna le mipi tampi hna nih an kawl la ti cu kei cu ka zumh. Amah belte hika zawn ah hin khi kan ruah dan cu tampi ai dang ko la cu mu. Tahchunhnak ah kan teinak ding ahcun ralkap pakhat ah i fun dih usila ṭha hei ti bantuk maw khi a phunphun khi tampi um la. Mah kha zong kha a hmaan bik timi khi vai ah a um lem lo. A hmaan bik timi cu i ruahthiamnak kha si. Le ruahthiamnak a um ahcun cucu a dik tiah kei cu ka pom dan si timi te kha langhter ta ka duh. Le kha kong ka cu van kir pah usih law atu hi drone caah tlang kan au. Le drone hi a biapi tiah nan theih dihmi a si. Kan raltuknak ah teinak dingah 80% tluk i a kan bawm khotu a si tiah kan zumh. Cucucu atu hi kan au cuahmah lio a si. Bom zong kan herh tuk ko mu, bom zong hi kan herh tuk ko. I kan duh ning ahcun tampi khi i chia usih ti khi kan duh. Nain kan duh ning tluk in cun kan i chia kho lo. Bom zong cu a hme um, a ngan um, a laiva um, a phunphun in um. Hell bom zong um, vanram bom tu cu um lo. Kan sermi chungah mu, kan sermi chungah zeilo delay bom zong a um ko, kan ti la cu a phunphun kan ser. Hell bom zong um ko. Le cucu a dikmi si cu hell bom zong um natein vanram bom tu cu a um lo kan ti la cu i khakha hell bom kan hman tikah a phi tu cu zeilo vawlei vanram tu a va si te la kan ti la cu khatakhan a kal ding tu khi si le a vanram bom tu kha cu atu i kan thawh cuahmah mi hi si ko timi te tu kha langhter ta ka duhmi si le a zei si hmanh ah ṭhawn kan duh maw tei kan duh maw kan duh si ahcun thachiat lo hi a biapi taktak le a caan caan ahcun kan ba ko la baat cu a phung si ko le mah belte tu cu ngol cu a phung si lo tiah kei cu ka ruah. Kan hramthok tein nutling patling a simi nih ṭha tein rian kha kan zoh i hi rian cu ka ṭuan a si ahcun a ṭha tiah kan timi rian kha kan ṭuan. Mah hi rian cu ka ṭuan ahcun a ṭha lo tiah kan timi cu kan rak ṭuan lo. Le atu dothlennak zong hi a hramthawk tein ṭha tein kan zoh i kan tuah awk a si tiah kan pom. Le cucu fakpi in kan tuah tikah cu fakpi in kan tuahmi cu a karlak ah ah kan rak tuahmi a ṭha ṭhan lo ti kha pasal ruahnak a si lo. Nunau ruahnak kan ti la cu mah kha bantuk kha a si. Ziah patling nutling a simi nih a hramthawk tein kan zoh kan zoh kan zoh i mah hi cu kan tuah awk si ko tiah kan i thimmi cu a dongh tiang kan tuah lo. Kan tuah hrimhrim a hau ko tiah ka ruah. Le teinak cu kan hmu ko la ti cu kan zumh ko cu mu. Le zei ruangah dah teinak cu kan hmu la lo tiah kan ruah sual si ahcun zei ruah dah a hramthawk tein kan hmuh khawh lo. Khua fakpi kan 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 hei chawnh khawh lo ruang maw si a phunphun um la. La kha caah khan a zei si hmanh ah kan Bible zong ah um ko mi cu minung pakhat nih ral a tuk lai ah mah hi ral hi ka tei lai maw tei lo timi ṭha tein a zoh ta lai i ka tei ko la ti a si ahcun a tuk la le ka tei la lo ti si ahcun a nawl awk si ko timi kha a kal a um dan si le kanmah zong cu ral kan tuk hlan ah ṭha tein kan zoh mi si ko kan ti la cu nan zoh cio ko cu mu nan zoh cio kan zoh cio dih mi si le kan zoh cio nan zoh cio le yes kan tuk la kan a thawh la a thi mi kan um lai i a dam mi kan um la cun ai hliam mi kan um la ti cu kan theih viar mi a si le kan zoh tikah mah hi cu kan tuk bak ding a si ti kha kan ti le kan i thawh kan i thawh le lampi ah tlawmpal kan ke a fak tlawmpal kha kan mitku a hong cim lo le kan mit hna hong ku tlawmpal ah kan van kal le kan tha na hong ba ah tiah mah khakha kan thil na hong rit deuh kan ti le kir a cheukhat cu ai thawhmi zong kan um pah. Mah khakha a si awk si lo. A hramthawk tein kan i thawhmi cu a dongh tiang ka kal la ti si. Le hihi a dongh tiang hrimhrim kan kal awk si ko timi te kha kei cu langhter ka duhmi a si le kan philh lengmang lonak dingah drone caah tlang kan aumi si ko. Cucaah cun drone caah kan ti khawh tawk tho cio hna usih law timi te kha sawm kan duh ṭhan hna. Hla tu kha van ngai ta rih usih law ṭha men la tiah ka ruah sau tuk van chim cu a ṭha la lo le mu. Herh herh si le kan van chim ṭhan te la update zong kha kan tuah lai i tuan deuh kan tuahmi kha cu lawmhnak biachim deuh lawng khong si. Update zong cu kan van tuah ṭhan te le kha vial kha van star rih si law upa hu kai lawm. Siseh siseh Dar na chimmi a ṭha taktak si. Drone he biatak tein rampi can hmanh nih tu i an i dohnak ah hin an hman taktak cang. A zin hi pawl phaisa a zin a tlawm ṭung i a rianṭuan ning a ṭha taktakmi si le kanmah Thantlang peng zong nih ṭha tein an lehla dih cang hnu ah atu ah biatak tein rianṭuannak ah raldohnak kan hman le awngminnak kan hmuhmi ah tam taktak ṭhathnemnak a kan tuahpiakmi si komi a phi kan hmuhmi ai tuah bak rih lomi ruahdomh in kan ritmi si tiah kan aumi belte cu phundang deuh si la ṭhathnemnak tam taktak in Chinram sakhan tampi laknak ah kan rak hman cangmi si tikah kan ṭan ngai ding si timi te kha tlawmpal te kha ka van chap ta duhmi si ve le Limdim hla fung hnih in van kan pehpiak te law mah khan tangka zong van chuak deuh la hlasak ah hin chuak duh deuh hnga maw ka ti le kan hnabei sei pat le hla lei in van fung hnih van kan pehpiak law. Seh. Zatthla khua za rua ti le. Aize ka thin timi ka van sak ṭhan la mu. Ka dawtnu lim le kei kan lennak tlang dang hmanhseh santlai lo le kan dawtnak ka thinlung cu ka ṭhul lai lo na cungah kei santlai lo leng nih kan dawtnak cu tisor bang a luang zungzal. Ai ze ka thin tluang bang i nang cun ngei fah ruangmang hi ka dawt hi tuk na zun ṭhi ka von ngaih lio caan ah hin ka thin hnem kho tu a dang an um rua lo. Hi vawlei TB cancer zawtnak ma a ingmi hna an damnak sizungpi cu Sinain kei ka damnak sizung cu cung Pathian le dawt niam nangmah lawng nan si. Ai ze ka thin tluang i nang cun ngei fah ruangmang hi ka dawt hi tuk na zun ṭhi ka van ngaih lio caan ah hin ka thin hnem kho tu a dang a lung rua lo. Hi vawlei ka nun chungah ka thinhnem kho tu a dang an um lai lo vanrang dang vawlei cungah. Kei ka thinhnem kho tu cu ka dawt nangmah lawng na si. Kan lennak kan lungrawn khua zongah hin ai ze ka thin ruang tang i nang cun ngei pah ruangmang hi ka dawt hi tuk na zun ṭhi ka van ngaih lio caan ah hin ka thin hnem kho tu a dang an um rua lo. Ka thin hnem kho tu a Sorry bak se ka sak lo nak sau tuk le ka van non nok viar. Thatuk thatuk dil dil special bak si. Atu kha na van sak taktak. Ngaih nuam ka ti tuk le kan ram mipi dothlennak kan tuah cuahmah mi mipi nih kan van philh pah bantukin keimah zong kha kan tlangau chan ka van philh dengmang kha aw. Khakha special si ko na thei kho ko lo ma? Aw fiang maw? Ah ah si. Atu cu Chikkhatte request um rua. Ah van zoh tuah. Request van zoh tuah. Request um ko. Pang tha salam hi. Se mong u si ko hi. Oh mong u si rua. Van sak colh van sa colh ko ah. Ah, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, van sa colh. CDF valpa ti si le ram hla. CDF Valpa CDF Valpa hi phun zat me um phun hnih ma? A si maw? Ah ka thei ve lo cu ka thei ve lo ka thei ve lo. Mong U cu an request tawn mi si le na theih piak ko la cu theih piak ko la. Theih ko theih si. An music van kawl ta ko seh. Si. Okay, okay. Kan Chinram ca saduhthah in maw ka nu ka pa aw. Ka kal cang lai thi le nun zong kan ram caah tiin. Kan Chin miphun nautat hna e thangvai rang bawi hna nih CDF val za thla kan cam piak u. Caan ṭha hna le sining vialte hna hi kan miphun ca luatnak a si ahcun nihin thaizing nun zei hngal lo CDF val kei cu kan dawt ram ca nun pek in ka kal lai. Sianghnuai tlin in me rem lo e ramdang tlawngmi kan si. Tilim sia bang fingtlang tluan ah kan ram kiltu kan si. A caan ah cun sunghno nu thlum chuan rawl dum ngai buin rawlṭam kan tuar CDF val hna cu caan ṭha hna le sining vialte hna hi kan miphun ca luatnak a si ahcun nihin thaizing nun zei hngal lo CDF val kei. a si lai kan ram le miphun ah. Kan miphun le ram caah kan ṭuan lai. Kan hna hna le sining vialte hna hi kan miphun ca luatnak a si ahcun nihin thaizing nun zei hngal lo si val kei cu kan dawt ram ca pek in ka kal lai. Kan dawt ram ca CDF val kan si. Hello. Limlim ṭha taktak si. A biafang ṭha te van ngaih si ahcun zeilo mipi nih ṭha te van ngaih si ahcun hi tluk in dah kan miphun nih kan temtuar timi hi a hla nih hin a piah taktakmi si le khuaruahhar bak si ngaih zong a chia ko. Kan dirhmun kan miphun dirhmun si ti ngaihchia bak kan si le kan mipi hna ṭang ko hna usih. Kan miphun caah kan cio kan hau ko hih. Hitihin techin fapar chan tiangin vawlei caan dongh hlan lo tiang kan miphun nih Kawl miphun Kawl ralkap nih harnak a kan pek dingmi ti a fian caah zalonnak kan hmuhnak ding caah biatak tein ṭan a hau timi kha fiang tein kaa hla nih hin van piahmi si caah khan tangka chawva in biatak tein kan ṭan lo si ahcun harnak fakpi an tong chin lengmang lai. Cu pinah cun nunnak tampi a liam hnu ahhin kan i tinhmi pantan phan loin sungh-zatlaknak le cu hlan i kan temtuarnak nak fak deuh in ralkap nih a kan tuah dingmi a fian ko caah khan biatak tein van ṭang cio hna usih ti te kha van peh chap ta duhmi si le phungin tampi nih Tuan ning cu kan hei hmuh cio ko bu ah tlawmpal te minung pakhat dirhmun in naite ah kanmah khuami ralkap pakhat CNA in ralkap nunnak a liammi pakhat a ummi cu zeitluk si ti ahcun a voikhatnak ah ai hliam, sizung ah a kal, zeiti si zong ah ti le sizung a hong dam deuh le raltuk ah a kal ṭhan. Ralkap cu ral kan doh lo si ahcun kan miphun caah zalonnak um khawh la maw? Kan tefa techin fapar ca kan miphun caah nak kan i tinhmi hi a si cu. Cucaah cun biatak tein raltuk rih a hau, kai din kho lo ti le raltuk ah a kal ṭhan. Cu hnu ahcun a ke a kiak, keṭuh an bunh, keṭuh an bunh hnu ah tlawmpal a hong dam deuh ti hnu ah ke bei bu in ral ka tu rih lai ti le raltuk ah ralram ah a kal ṭhan. Raltuk petu a voi thumnak a kalnak ah nunnak a liamnak si le cu hmanh cu a ruak zong cu ṭha te lak khawh si lo dirhmun ah a dirmi si le zarh hnih zarh thum hnu ah a ruhrang te lawng an va lakmi si. Van chim duhmi cu zeiti si ti ahcun kan miphun zalonnak ding caah kan ralkap nih an temtuar ning hi a fak taktak. Mah kha ralkap kan nunnak a pemi vialte hna nih an temtuar ning vialte a si. Cu i ramleng lei in kan ti khawh tawk te miphun caah tiah 50, fangkul, 30, 100 ti bantuk zong in ai zuam kho lomi cu i zuam duh si ahcun i zuam khawh ahcun biatak tein van pechan cio ve u timi kha tlawmpal te a hlabia he pehtlai in ka van chap ta duhmi si le atu kha padar update tuah ding tete hna tlawmpal hna na van nei maw? Mah cu pinah cun nangmah nih chimchap a herhmi tete hna na van nei maw? Mah kha pawl kha van chim ṭhan law nangmah lei ah caan ka van pek ta lai. Siseh mu chikkhatte request na um el maw na van kan bih piak pah kho maw? Um ahcun rak kan ten pah tawn ko mu. Comment zong ah khan um le um lo zong kha van zoh pah cio law. Mah khan cun zalong tein biachim lio si zong ah khan van i tenh ko hna si le te. Ka van zoh pah ta hna le. Zoh ta tuah ti lo khan cun kan tlolh sual la. Okay. Holana update kan van tuah ta la mu. Hawile update ka van tuah ta la. Tuan deuh i motorcycle cawknak ah dollar 7,000 target kan timi kha 7,050 chuak i an min cu kan rak langhter cangmi ca kan langhter ṭhan ti lai lo. Cucun Khrihfabu a kan bawmmi pawl tu kha kan van update ta la le. Colorado Chin Baptist Church nih khan dollar 5,000 kan bawmh. Cun Texas Emmanuel Baptist Church nih khan 10,000 an kan bawmh. Seattle Chin Baptist Church nih khan 2,500. Cun a khua in Tahtlang khuami hna nih khan 2,600. Cun Chin Revival Church nih khan 2,000. Dala Chin Baptist Church nih khan 4,000. Chin Christian Church nih khan 3,000 mah kha Khrihfabu bawmhnak kan sin a phan cangmi si ti te kha langhter ta kan van duh le palh sualmi um si ahcun zeitik caan poah ah van than van van chimh khawh si ti kha update van tuah ta kan duh. Cun atu hi a hmasa te kan chim cia bang khan minung pakhat 500 tal hi cu thawh a hau ti kha ruah a si caah khan kan Pu Pengkip Thang nih dollar 500 van thawh. Cun Pu Biak Hu Lian nih dollar 500, cun Pu Dar Lian Hmung nih khan dollar 500 an thawh cang timi te kha van langhter ta ka van duh le a dang zong nih si khawh tawk cio tein rak i zuam cio u law timi kha sawm kan in duh hna. Le kha vial kha update van si ta lai i tunai i hla kan request tu kan u Mong U na cungah kan i lawm tuk. Hla kan request piak zungzal mi a si. Dollar 50 hla fungkhat ah kan rak ti i a punghman taktak in a kan request tu a si. Thazaang a kan pek caah a si ko ti kha kan zumh i a cung zongah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak an pe seh ti kha langhter ta ka van duh fawn i i tuzaan i update kan van tuahmi vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih nan ṭuan kawlnak tu ah thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha van langhter ta ka van duh fawn. Le Zei si hmanh ah i kan ral cu a dih lo caah khan kan tuk rih hau ko. Atu i drone kong kha tlawmpal ka van nolh ta a si ahcun drone zalh hi a har ngaingai, a har ngaingai i hmun tampi ah channel hi kawl a si. Kenkip ah kawl a si i khakha zei kan ti la drone hi India ram zong nih khan an hei kham ngaimi a si kan ti la cu kadang kadang zong nih kham a si ralhrang zong nih cun kham cu seh kan ti la maw a phunphun a si tikah khan a har ngai kanmah Laitlang van phenhternak ding kong ah khin sihmanhsehlaw ral pei kan tuk cu kan herhmi cu kan tuah a hau ti kha kan ruat i kan kip le kangza hi rak penh le rak fuh le rak kal hnawh a si. Cu ahcun tlam a tlingmi thil tampi um le a man tu cu zeitik caan poah tam deuh cu a hau peng ko kan ti la cu thil cu a har ahcun a man a fak peng. Cucaah cun cu cu zong cu heh tiah zuam a si i kan ralkap hna hi ai pe laklawh mi hi cu an i pe taktak ko timi hi cu fiang tein a lang ko. Le a upatnak zong kan pek taktak hna. Cun a cheukhat hna zong hi kan ralkap zeimawzat hi ai hliammi zong hi kan tam ngaingai. Kha caah khan kha bantuk te hna online i van langhter timi zong khi caan caan ahcun kan dernak hna si hnga maw ti zong khi kan ruat tawn. Le zeitik caan poah ah hi hi kan ralkap ai hliam khuaimi hna a thi cangmi hna zong tam tampi an um kan ti la cuti zeimawzat an um cang hi zong hi philh hlah usih timi te zong van langhter ta ka van duhmi a si. Le tangka tam deuh kan thawh tikah hliam le khuainak zong a zor ko. Pathian thawng si ko, zeizong vialte Pathian thawng si dih ko. Sinain rian kan ṭuan khawh i tangka kan kawl khawhmi zong cu Pathian thawng thotho si. Cun kan pekmi zong cu Pathian thawng thotho a si timi te kha van langhter ta ka duh le drone lei kam i tam deuh i tangka kan in kan pek a si ahcun tampi drone lei kam kha kan hman khawh lai. Tilim Operation 4 lio hi kei cu kha lio bak kha ka um ka um caah khan ka ngaih zong a chia ngai ngai. Zeicah kan ti si ahcun kan teinak lai ah hin tam zong ai duh ti lo. A bik in zei ruang ah dah kha lio ah khan a thimi zong kan rak tam tuk i ai hliam khuaimi zong kan ram kan rak tam tuk ti si ahcun Tilim Operation 4 tluk in fak hi raltuk hi a um a um tuk in ka hmu lo kanmah Laitlang chungah te ko si lo mu. Ka dang zong cu va um men ko la fak men ko lai nain a fak taktak khi si. Le nizali leng dong ka cu mu anin thla thlali leng si nizali leng mu mai hi an rak ka i hi chungah hin thlanga leng saro dah ka ti ka ka cu ka hei palh khawh mi ca ka ruat thiam i lau law mai hi chungah hin a fak taktak in mei hi tilim operation 4 hi rak ka a si. Kan tei hrimhrim la ti zong rak zumh a si. Amah belte kan i hliamkhuainak a fah tuknak a ruang bik pakhat cu khawh cun a thimi zong zeimawzat kan umnak a ruang Pathian kha cu kan chim ti la lo. Uh, va um ko seh pakhatnak a si peng ko. Le uh, minung lei kam i kan i timhtuahnak kong ka chim bia si. Mi ah hin kan kan thihnak bik a tam u a ruang le kan hliamkhuainak bik a ruang le ral hi kan van tei khawh deuh lonak a ruang mah hi phunthum hi a bik in cun kan drawng lei ah khan tampi sungzatlaknak kan ton caah khan a rak si ko. A fiang tein kan chim ahcun cucaah cun drone lei kam in thazaang biatak tein kan piah a herh ti kha kan ruahmi a si. Kha lio ah drone kan hmanmi kilu cu a tam bik pahra si mu. Atu i kan kawl cu mah mi hi kilu zakhat a phur khomi si. Le ma cucu hmuhmi si cang, a um cang, cawk ding mi khi si. A tangka lawng bau ka van ti cang kha mu. Kha caah khan zei kan ti hnga kilu pahra a phurmi kan rak hman lio man ah tam taktak khi ṭhio mu um cu mu. Le atu cu a let hra bak a karhmi kan tuah si ahcun tampi hlawknak kan hmu ko la ti kha kan zumh ko. Kha kha caah khan biatak tein kan mipi hna nih i zuam ko hna usih. Tilim Operation 4 ah khan zei ruang ah dah drone ruang ah cun hliam cu kan tuar. Drone ruang cu zei ruang dah kan thi hlei. Zei ruang dah ral cu kan va tei hlei lo timi phun thum hi mah ti hin a si. A pakhatnak cu uh, ral kha sau tuk kan tuk cang tikah kan drone pawl kha an jammer le hacker pawl nih khan an zei lo khawh a kan tei khawh kan ti la cu kha lio caan te kha an kan tei khawh le anmah umnak pum hrawnghrang khin a kal kho lo cu drone khi kan kal kho ti lo mah kha tikah khan a rak si le caan zeimawzat te kha a rak si a tei khawh lo tikah khan kan ralkap hna kha zei kan ti la umkalnak ca khan khi khi ṭih a nung ngaimi dirhmun ah khan kan dir. Zeidah kan hmai ah a cang la, zeidah kan hnu ah a cang la, kan sir ah zeidah a cang la timi kha a har deuh. Kan ti la cu a har deuh ngaingai mi khi a hong si tikah khan mah kha kha ruang ah khan hliam lo ding deuh zong khi kan hliamnak zong cu a si ko. Cun an cungah khan duh paoh in drone kha a zuan kan zuanter khawh ti lo tikah khan uh, zei kan ti la khi teinak kan van hmuh lonak tiang zong kha a si ko timi te kha langhter ta ka van duh. Kha lio ah a donghnak lai tilimu percent 4 a donghnak lai te ah kan van i zuam ṭhan hna i a hmun kip in hechet lamo tiah tangka cu rak thawh cio si i uh, van kawl a si he tiah van thawh a si i cun a ram kip kha phanh a si kha khan kan van ti ṭhan i mah kha kha a taktak te cun anmah ralhrang nih an hmanmi kha khal chung lila ba khan kan tei khawh colh ko cu an rong kan rong an cung i Thantlang cung a zuang kho ti lomi kha dawh a zuang kho ṭhan ko cu tawinak cu mu a zuang ṭhan kho mah kha kha biatak tein kan i zuamnak nih khan a langhtermi si a le amah belte tu cu a thla a sau a ni caan a sau cang tikah khan uh, uh, zeilo zei kan ti la khi kan thazaang kha a dihlak rumro cu hman awk cu ṭha ve lo cu mah hi online chimmi le zeilo hi cu khi ruahthiam pah lengmang a hau le kha ca khan kan thazaang a dihlak rumro in van hman timi zong kha a si thlu kho ve lo cu mu kha ca khan raltuk cu hi tiang kha tiang kan tu la timi kha cu a um hau cu le kha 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 tiang kha kan tuahmi kha red line kan ti la cu kha tiang phan cha khan ngolmi kha si la kai chim duhmi cu kha karlak le atu karlak ah hin ralhrang zong nih drone kha tampi upgrade khan tuah ve ko la cu ruang ah cun atu i kan tei kan kan tei peng ko rih te ko si amah belte tam deuh zong a hau a rit kho deuh mi zong tam deuh kha kan tuah a hau le cu caah cun zarhkhat chung ah hin dollar thong sawm nga le thong nga te eh sawmruk le thong nga mah hi kan hmuh hrimhrim a hau timi kha hi hmun in zaangfah nawl kan in duh ko hna. Cucu kan miphun ca a har tukmi zong si lem lo cu mu. A dang tampi cu kan thawh thawh ko lai cu emergency ngaingai in kan herhmi thil tu kha kan van chim bia kha a si. Le cucaah cun minung pakhat nih zanga ceunak kan thawh le bang ahcun a re a theimi kha a ba tukmi kha cu van a din chung rih ko hna seh. Zeimawzat nih an van khi caan tlawmpal ah an van thawh ṭhan cio ko lai. Le atu ah tlawmpal te i hneknak thinlung tu van nei hna usih law minung pakhat nih zali zanga thongkhat ti bantuk te van tho hna usih law kan Thantlang-pi caah drone hi a herh tuk hringhran caah hin van i zuam ta ko hna si timi te kha nolh cip in ka van nolh. Cun drones in research tuahnak ding inn kha a biapi taktak a biapi taktak mai hi inn hi a biapi tuk ning cu Zeizong vialte hi ruang cikcek in ruang taktak in chia dih a hau. A ruang cu makhaka khan zeizong vialte kha test dih ding a si tikah khan makhaka zeilo khi samfang ngaw zong khi i luai a ngah lo. A ruang cu cungsang pin a zuan te tik i a thlak te tikah khan kan test nak i samfang nga ai luai si cun pe thong nga cung in a thlak tikah cun a khap khat cu ai luai ko lai cu or lam khat mai luai la ma kha kha se la kha pawl si tikah khan hi vei khi samfang ngo zong khi i luai nga lo mi a si caah a tlawm bik in dollar thong hra thong 12 hi cu a dih ding si. Cu he cun dollar thong 60 le thong nga hrawng kan ti la cu ti kha hrawng kha a herh mi a si caah zei kan ti hnga 50 le thong nga ka van ti maw hmasa deuh kha 60 thong nga ka van ti dek mah kha a dihlak kan cun 70 leng kha si mu 70 thong hnih hrawng kha a si le zeimawzat ca um cang caah khan mah kha van chap chuan ah 50 in 60 karlak hrawng kha va si ka ruat tiah ka ruah le ka pal sual cu ka ruat thiam ila ka ulu mu mah kha kha cu le mah kha si ca khan i zuam ko hna si timi te kha van in sawm nolh hna ka van duh. Tuzan lawng sara lo thaizan zong kan lang la kip zan zong kan lang te ko la kip la kip zan tu cu ka van chim kho ve lo thaizan cu kan lang than hrimhrim lai. Khi ti zong ah mipi nih zeimawzat cu nan kut rak sam cio ko law timi te kha ka van in nawl than ko hna. Le hlasak ding hna um dek maw? Khata khan upa van sari phot si law bia he sau tuk kan chim si ahcun vai khi a boring sual la le ti le kha vial kha van start ko seh ka lawm. Siseh siseh khuadar na chim ning a fiang taktak si. Tu na van chimmi pawl kha fiang taktak na van chim i kan van pek khawh deuh lo i thazaang kan van chuah khawh lo si ahcun mipi lei chambau deuh si ko la ti kha keimah nih cun ka van ruat ngai hi. Atu cu zanchiar deuh in rat khawh le van i lang khawh kan van i timh pah caah khan kan donghnak lei deuh bantukin kan hong kal pah la le hla record hna a van um lo si ahcun dimdim nangmah nih hla fungkhat in kan sak piak lam ah cu hnu ahcun khuadar nangmah nih khan donghnak van kan tuah piak lila te ko hme te. Le tuzaan cu mah kha vial khan kan caan si rih selaw donghnak nangmah nih na van tuah te lai le thaizing zan dam te um cun kan i tong ṭhan te hna lai. Okay, donghnak ah tuanphung in chim tawnmi ngan bawm timi hla ka van sak lau. Siseh, uh, ka hin kan host nih caan kha van lak ti lo ca khan ka van char ṭhan colh i tuzaan ah tangka rak thawhtu hna nan dihlak cungah kan i lawm. Dimdim zong rianṭuannak lamhla taktak nazi pakhat leng a mawng i hechat tiah hong tli le uh, a van tenhmi a si. Kan i lawm tuk timi te kha langhter ta ka duh. Cun uh, flyer hi kan van tuah tuk lem lai lo i hmailei zongah a caan caan cu kan tuah ko lai. Uh, kha caah khan rak kan bih pah lengmang cio u law ti zong kha sawm kan duh hna le uh, flyer kan tuah lawng ah siloin kan tuah lo zong ah ṭhut kan hman ko caah khan kan zia tu kha kan ruat thiam u timi te kha mipi hna zaangfah nawl kan duh mi hna a si. Le uh, thaizan zong kan peh lai caah uh, kan i tong ṭhan lai. Flyer zong cu kan rak tar lem lai lo timi te zong kha uh, van langhter ta ka duh. Kan tar zong si le a poi fawn lo, kan tar lo zong si le kan ruat thiam te ko ti kha chim ta ka van duhmi a si. Uh, kan ralkap hna hi kan daw ko hna usih, kan ralkap hna hi uh, dirpi ko hna usih, kan ralkap hna hi zohkhenh ko hna usih ti kha langhter ta ka duh ko. Zeicahti si ahcun Baibal zong nih a kan cawnpiak komi cu raltuknak in a kirmi hna kha lungfak in nan chiah hna. Cucaah cun nan rawk lai ti kha Cathiang nih a rak kan chimhmi kha a si. Le raltuknak in a kalmi hna hi a ngaingai ti ahcun mipi hna nih uh, kan dawt hna ding le kan zohkhenh hna ding le uh, kan kil kan kawi hna ding hrimhrim khi an rak si ko. Cucu Baibal hrimhrim in Baibal a zummi kan si caah cu hrimhrim nih a kan cawnpiakmi cu a si. Le cucaah cu zei kan ti hnga mipi hna nih hin ralkap dawt kan timi phun kha nan theih dih cio ko caah uh, kan ti khawh tawk tein uh, i bawmchan hna usih law kan ralkap hi uh, an nun chung te ah hin daw ko hna usih keimah ca a nunnak a pek ti phun in khin ruat ko hna usih law uh, keimah hi a thi ding ka si nain amah hi ka caah a thi keimah hi ai pe ding ka si nain amah tu hi ai pe ti in ruat hna usih law keimah ai a kawhtu ralkap an si ti in ruat hna usih law cuti kan ruah si ahcun dawtnak thinlung kha an cungah kan nei kho lai i zaangfahnak thinlung zong an cungah kan nei kho lai i zawnruahnak thinlung zong an cungah kan nei kho ko lai. Zeitik hmanh ah dawtnak he ai ṭhen lomi kan si ko lai timi te kha langhter ta ka van duhmi a si. I uh, a ngaingai ti ahcun a fawi ngaimi thil ah khin a hong cang kan ti la cu i a kan daw lomi va dawt kha a harmi thil a si. Sinain kan ca hrang i rian a ṭuanmi a nunnak ai pe ai pemi hna dawt cu a ol ngaimi rian a si. Asinain cu hmanh kan tuah khawh lo a si ahcun cucu uh, mitlamtling kan timi le Pathian a ṭihzah kan timi chungah kan lut kho hnga maw ti hi cu i ruat hna usih ti kha langhter ta ka duhmi si le a zei si hmanh ah thaizing zongah uh, dawtnak le zawnruahnak le uh, uh, thlachiat ruahnak bu te he hi hmun ah kan i tong ṭhan hna lai timi te kha van langhter ta ka van duhmi a si. Tuzaan ah a kan zohtu mipi hna nan cungah kan i lawm. Upa hu zong uh, uh, host a kan ṭuanpiak ning ṭha cungah kan i lawm. Tangka thotu dihlak le thazaang a rak kan petu dihlak nan dihlak cungah uh, kan i lawm timi te kha van langhter ka duh. A hlei in tuzaan hla request zong kan i ruah lo ning pi in uh, pakhat kan van nei le uh, mong u a si nan cungah kan i lawm tuk timi te kha langhter nolh ka van duhmi si. Siselaw tuzaan kan caan hmannak kha takhan kan dihter lai. Thaizaan ah kan i ton ṭhan hlan tiang Pathian nih lam in hruai cio hna silaw damnak he kan kilveng cio ko seh. Chun ṭha mang ṭha cio hna u tiah kan kut kha kan van zo lai, kan dihter ko lai. Bye bye.